Good morning, kids. How are you today? I hope that you are fine. Today we are going to start with our environment lesson, okay? And if you remember, the last class on environment, we talked about the farm animals, right? And now it's the turn of wild and aquatic animals. Y el día de hoy ya vamos a hablar acerca de los animales salvajes y de los animales acuáticos. So, remember that you have to pay attention, okay? Because then we are going to work on our environment book and in our notebook, okay? Vamos a trabajar después en nuestro libro de environment y en nuestro cuaderno. Por lo tanto, tienes que poner mucha atención, ¿ok? The first thing that we are going to do is that we are going to start with a song, ¿ok? Lo primero que vamos a hacer es que vamos a empezar con una canción. Es muy cortita, ¿ok? Para saludar y para poder despertarnos. O bueno, para poder empezar con la clase, ¿ok? Do you remember this song? Esta canción ya la hemos cantado muchas veces en la clase, ¿ok? Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm good. I'm great. I'm wonderful. I'm good. I'm great. I'm wonderful. Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm sad. I'm hungry. I'm not so good. I'm sad. I'm hungry. I'm not so good. Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? Excelente. Ok, ahora que ya comenzamos con esa canción, nos vamos a mover, vamos a mover todo para que se nos vaya el sueñito y para poder empezar con la clase, ¿ok? The first thing that we are going to talk about right now is about wild animals, ¿ok? Primero vamos a hablar de los wild animals. Entonces tienes que poner mucha atención para que miremos a los wild animals y a los aquatic animals. Mira esto, qué lindo. Solo vamos a compartirlo bien. Listo, ahí está. Bueno, look, aquatic and wild animals. What can you see on this picture? ¿Qué puedes ver en esta figura, en esta imagen? Yes, we have a whale, a crab at the top of the picture, right? Tenemos un cangrejo y una ballena que casi no se mira en la parte de arriba de la pantalla. And on the bottom, what can you see? We have a bird, we have a lion, and we have a crocodile. And if you see, we can see the tail of a tiger. Si tú miras bien, también podemos ver la cola de un tigre, ¿verdad? Bueno, entonces empecemos. Aquatic and wild animals. Aquatic se refiere a animales acuáticos, ¿verdad? Y wild se refiere a los animales salvajes. Aquatic and wild animals. Okay? And the first thing that we are going to do today is wild animals. Do you remember what we say that it's wild? Excellent. Es salvajes. Animales salvajes. Okay? The first animal that we are going to see is elephant, ¿ok? Es elefante. Y vamos a ver, o vamos a escuchar, we are going to hear the sound that the elephant makes. Vamos a escuchar el sonido que hace el elephant, ¿ok? Repeat after me, elephant. The elephant is really a big animal. Es un gran animal. O sea, es muy grande, ¿sí? Tiene una trompa,
Tiene orejas muy largas, ¿sí? Y inclusive nos podríamos subir en él porque es muy grande. Pero recordemos que hay que respetarlos y hay que cuidarlos. Now we are going to hear the sound of the elephant. Ok, that is the sound of the elephant. Ese es el sonido que puede hacer un elefante. Ok, trata de hacer el sonido de un elefante. Ok, ahora vamos a pasar a los wild animals, ¿ok? ¿Qué otro se te ocurre que puede pertenecer a los wild animals? Vamos a ver. Look, we have the snake. Snake is part of the wild animals. Snake, ¿ok? Es así hacen las snakes. Y si te das cuenta, cuando yo digo snake, al principio hago el sonido de esta también. Escucha. Snake, ¿ok? Snake. Porque no decimos snake, no. Sino que es snake. Primero hacemos el sonido y ya después decimos snake. Snake, ¿ok? Ahora inténtalo tú conmigo. Snake. ¿Ok? Ahora después de mí, snake. Excelente. Ahora te toca a ti solito. Very good. Snake. Ahora escuchemos cómo puede hacer una snake. Es un ¿ok? Es como un siseo. Trata de hacer tú el sonido del snake. ¿Ok? ¿Ya viste? ¿O ya escuchaste? Su sonido es muy suavecito, pero pareciera que estuviera vibrando, ¿verdad? Ok. The next animal that we are going to see is tiger. Okay? We have tiger. If you see the tiger, it's a big animal too, and it's like a big cat. Es como un gran gatito, un gran gato, okay? And her color is orange and has black, and also has black on her skin. También, aparte de que es de color naranja, tiene rayitas de color negro en su cuerpo, sí, en su piel. Do you remember when we go to the zoo the last year? ¿Te acuerdas el año pasado que fuimos al zoológico? ¿O si has ido al zoológico en estos días? We see a tiger, right? Vimos un tigre, pero estos animalitos es mejor que vivan ya sea en la jungla o en la selva, ¿verdad? Porque es donde se sienten más cómodos, pueden cazar, pueden comer y pueden correr libremente. ¿Ok? We have tiger. Y ahorita vamos a escuchar cómo hace el tiger. Here. Tiger. No tiger. Tiger. ¿Ok? No le decimos no le decimos tiger, sino que decimos tiger. Did you hear that? Hay una parte donde se escucha inclusive como que estuvieran ronroneando, que es como lo hacen los cats, como que hacen los gatitos, ¿verdad? Ese es el sound que hace el tiger, ¿ok? Looks like, it sounds like a lion.
this is the king of the savannah, okay, no the jungle. Los leones no viven en la selva, sino que viven en la sabana, ¿de acuerdo? Por eso, aunque se les dice que son los reyes de la jungla, realmente es el rey de la sabana porque es ahí donde vive, no en la jungla. En la jungla no podemos encontrar leones, lions, sino que es en la sabana. Y de todas formas, pues se le llama rey o king por su gran melena. Did you see? It's really big. Pareciera como que fuera el saco de un rey, ¿verdad? And the lion is color yellow and brown, ¿ok? Es color, normalmente es color como cafecito o entre dorado, ¿verdad? And we are going to hear the sound that makes the lion, and you are going to see that even it sounds similar, it has a difference from the sounds that make the tiger. Inclusive, aunque se parecen un poquito, vas a notar que el sonido que hace el lion y que hace el tiger, pues, son un poco diferentes, ¿sí? Repeat after me, lion, okay? Excellent. Now we are going to hear Did you hear? The sound of the lion was a little deeper. El sonido que hacía el lion era un poco más profundo, como más ronquito, ¿verdad? Mientras que el de tiger era más fuerte, ¿sí? Ok, lion. Now we are going to see the last wild animal. Vamos a ver el último animal salvaje, que es giraffe. Ya lo habíamos visto. Giraffe. But in this case, we are not going to hear the sound because the giraffe doesn't make any sound. Well, it makes, but it's not like lion or like elephant or like another animal, okay? Aunque la jirafa hace un sonido, no es muy común. Hacen un ruido, pero solo en ocasiones especiales, ¿verdad? Por eso no tiene o no se le ha conocido el sonido como lo haríamos con el elephant, con el lion o el tiger, ¿ok? Repeat after me, giraffe, ¿ok? Giraffe. Excellent. Ahora a ustedes solitos les toca decir giraffe. Very good, okay? Now you are going to tell your father or your mommy or with the person that you are, what is your favorite wild animal? Ahora tú le vas a decir, ya sea a tu mami o a tu papi o a la persona con la que estés viendo este video, ¿sí? ¿Cuál es tu animal salvaje favorito? Okay? My favorite wild animal is lion. Okay, that is my wild favorite animal. Ese es mi animal salvaje favorito, lion. Me gusta mucho because it's the king, it's big, and he can roar, okay? Aparte que es grande, él puede rugir muy fuerte y es el rey. Pero también porque se parecen a los gatitos. Y a mí me gustan mucho los gatitos, ¿ok? Bueno, that is the wild animals. Esos son los animales salvajes, ¿sí? Y ahora vamos a pasar con los... ¿Recuerdas que dijimos que íbamos a ver ahora? Excellent. Now we are going to see the aquatic animals, ¿ok? Pero antes de pasar a los aquatic animals, vamos a ver rapidito un video de los wild animals, ¿sí? Espero que te guste el video. Vamos a ver si lo tengo por aquí. Listo. Solo vamos a ver un pedacito porque si no, no vamos a poder ver los aquatic animals, ¿ok? Bien. Look, we are going to hear a sound. Vamos a sound. Sorry.
Let's take a walk in the jungle. Walking in the jungle, walking in the jungle. We're not afraid, we're not afraid. Walking in the jungle, walking in the jungle. We're not afraid, we're not afraid. One step, two steps, three steps forward. One step, two steps, three steps back. Stop! Stop. Listen. Escucha. What's Un that? animal. ¿Qué animal crees que será? It's a frog. A frog. Look on the yellow. Find a little. We're not afraid. Okay, we are going to. Let's jump. Okay. Stomping in the jungle, stomping in the jungle. We're not afraid, we're not afraid. Stomping in the jungle, stomping in the jungle. We're not afraid, we're not afraid. One step, two steps, three steps forward. One step, two steps, three steps back. Stop. Stop. What other Listen. do you think that we are going to find? What's that? Listen. It's a monkey. Excellent. We're not afraid. What other animal do you think that we are going to find? Get one. Let's jump. Jumping in the jungle, jumping in the jungle. We're not afraid, we're not afraid. Jumping in the jungle, jumping in the jungle. We're not afraid, we're not afraid. One step, two steps, three steps forward. One step, two steps, three steps back. Stop! Listen! What's that? Sounds like a bird. Suena como un pájaro. It's a toucan. Toucan. We're not afraid. Okay. Now, what they are going to do? Let's skip. Skipping in the jungle, skipping in the jungle. We're not afraid, we're not afraid. Skipping in the jungle, skipping in the jungle. We're not afraid, we're not afraid. One step, two steps, three steps forward. One step, two steps, three steps back. Stop. Okay, listen. Listen. What's that? Look. It's a tiger! Run! Okay, look. Oh, but it's a small tiger. Pero era un tigre pequeñito. Ok. Excellent. Bueno, ya que terminamos con el video, vamos a pasar a ver los aquatic animals. Ok, vamos a pasar ahora sí a ver los aquatic animals. Do you know any aquatic animal? ¿Sabes algún animal acuático? Ok. A ver. Okay, the last one that we see was the giraffe, right? And now we are going to see what aquatic animals we can find. The first one that we are going to see is, of course, our friend fish, right? Fish. ¿Qué es? Pez. Repeat after me. Fish. And the fish doesn't make any sound. Los pececitos no hacen ningún sonido, but they can make bubbles when they are on the water, okay? Ellos pueden hacer burbujas. Can you make bubbles? ¿Puedes tú hacer burbujas? Solo si tenemos un frasco de burbujas, ¿verdad? Okay, remember, fish is pez, okay? And they swim like this. Ellos tienen unas cositas que se llaman branquias. Aquí, que eso los ayuda a poder respirar bajo del mar, o del agua, perdón. Okay, now fish is the first aquatic animals. Number 2, we have turtle, okay, turtle.
This is hard to pronounce. Este es un poquito difícil de pronunciar porque no decimos todas las letras, no decimos torto, ¿verdad? Sino que tenemos que decir toro, ¿ok? Toro. Repeat after me, toro, que es tortuga, ¿ok? Look the toro. No sé si has visto Buscando a Nemo, Finding Nemo. Esta toro, it looks like one of that movie. Esta se parece a esa película, right? They can swim, but also they can be out of the water. Aparte de que ellos también pueden nadar, también pueden estar afuera del agua. Bueno, hay diferentes toros. Hay algunas que solo están en la tierra, pueden estar afuera del agua, y hay otras que pueden nadar y estar un poco tiempo afuera del agua, ¿verdad? Ok, this is toro, tortuga. The next animal that we are going to see is whale, okay? Whale es ballena. These are really big animals. Estos son realmente animales muy grandes, ¿sí? Whale. Repeat after me. Whale. And if you see, they have on the top of them, they have like a circle and they expose water out there, okay? They throw up water. Ellas arriba o ellas tienen un agujerito por donde van sacando el agua cuando ellas ya están afuera del mar o están en la superficie, okay? Whale. Repeat after me. Whale. Okay, que es ballena. Ellos hacen un sonido también. Vamos a ver si lo podemos escuchar más adelante, ¿ok? Now we have octopus. Do you remember the song Octopus? Octopus, octopus, swimming in the water. Octopus, octopus, glue, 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 glue. Oh no, have you ever seen my octopus? Little fish, swimming in the water. Little fish, glue, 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 glue. Oh no, have you ever seen my little fish? My jellyfish, little fish, swimming in the water. Little fish, glue, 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 glue. Oh no, have you ever seen my little fish? Big shark, swimming in the water. Big shark, glue, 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 glue. Oh no, have you ever seen my big shark? Okay, octopus. This octopus has many tentacles, okay? Tiene muchísimos tentáculos. El octopus, okay? If you see, sometimes the octopus just throw something like color black. A veces los pulpos tiran como una especie de tinta, okay? Que es de color negro y eso lo hacen cuando ellos están asustados o cuando quieren como despistar al enemigo, ¿verdad? Ok. This is octopus. Repeat after me. Octopus. They are really big too. Ellos también son muy grandes. Ok. And the last animal that we are going to see is bee shark o shark, que es tiburón, ¿ok? Tiburón, shark. Repeat after me, shark. These are really big animals. Son muy grandes también, pero más pequeños que la ballena. A pesar de que son grandes, son más pequeños que la whale, que la ballena, ¿ok? Sometimes the people say that the sharks are really dangerous, ¿ok? Algunas personas dicen que los tiburones son dangerous, peligrosos, pero realmente solo van a ser peligrosos si la gente los molesta en el agua, ¿verdad? Entonces hay que dejarlos tranquilos,
porque ellos realmente lo único que buscan es comida, pero si tú no los molestas, ellos no van a hacer ningún daño, ¿de acuerdo? A pesar de que tienen dientes muy filosos, ellos lo que buscan es comida. Pero si tú no los molestas, ellos no nos van a comer a nosotros, ¿verdad? Okay, the last aquatic animal is shark. Es el último animal acuático que tenemos, okay? And to finish with the aquatic animals, we are going to see a video about aquatic animals, okay? Vamos a ver un videito de aquatic animals para poder terminar. Y luego paso a dar las instrucciones para que trabajemos en nuestro environment book, okay? So pay attention. A sailor went to sea to see what she could see. But all that she could see was the bottom of the deep blue sea. A seahorse. A sailor went to sea to see what she could see. But all that she could see was a seahorse swimming in the sea. A jellyfish. A sailor went to sea to see what she could see. But all that she could see was a jellyfish swimming and a seahorse swimming in the sea. A turtle. A sailor went to sea to see what she could see. But all that she could see was a turtle swimming and a jellyfish swimming and a seahorse swimming in the sea. An octopus. A sailor went to sea to see what she could see. But all that she could see was an octopus swimming and a turtle swimming and a jellyfish swimming and a seahorse swimming in the sea. A baby shark. A sailor went to sea to see what she could see. But all that she could see was a baby shark swimming and an octopus swimming and a turtle swimming and a jellyfish swimming and a seahorse swimming in the sea. A blue whale. A sailor went to sea to see what she could see. But all that she could see was a blue whale swimming and a baby shark swimming and an octopus swimming and a turtle swimming and a jellyfish swimming and a seahorse swimming in the sea. Muchos de animals, mira todos los animals. Blue whale, baby shark, octopus, turtle, jellyfish, and seahorse, ¿ok? Qué bonita la canción, pero hay que ser muy rápidos para poder ir repitiendo todos los animals. Ok, ahora vamos a pasar con nuestro environment book. Tú vas a ir y vas a agarrar tu environment book, ok. Yeah, do you have it? Okay, and we are going to open our book on page 41. Okay, aquí la voy a escribir, mira. 41. 41. Okay? And what you are going to do on this page is that you are going to color the wild animals. Vas a colorear los wild animals, ¿sí? Vas a colorear elephant, snake, tiger, and lion. Sorry. Okay? Elephant, snake,
No sé si se puede ver. Ahí está. Elephant, snake, lion, and tiger. Okay, you have to color them. Los tienes que colorar bien lindos, ¿sí? When you finish with the page 41, we are going to turn the page. Vamos a cambiar la página y la vamos a poner number 42. Mira. En la 42, que es la siguiente. ¿De acuerdo? Puedes ir pausando el video para trabajar en tus páginas. ¿Ok? And listen to the instructions. It says, drop the animals indicated by your teacher. Then coloring. ¿Ok? Vamos a empezar. Vas a agarrar, you are going to take your pencil, okay? And you are going to draw. The first one that we are going to draw is duck. Number 1, duck. Okay, duck. Number 2, lion. Number 2, lion. Duck es pato. Lion es león. Number 3, we have snake. Snake. You are going to draw snake. Serpiente. Then you are going to draw pig. Pig, que es cerdito. Y snake, que es serpiente. Then you are going to draw chicken. Chicken es pollito. Then we have tiger. You are going to draw a tiger. Then elephant. Elephant. Okay? And then rabbit. Rabbit. And then we have cow. Cow es vaca. Cow. Then we have horse. ¿Qué es horse? Caballo. ¿Ok? Horse. Y esos son los animales que tú tienes que dibujar. ¿Ok? Y para terminar, cuando tú termines con la página número 42, 42, you're going to pass to the page 43, que es la siguiente y que es acerca de los aquatic animals, ¿ok? Recuerda que puedes ir pausando el video para ir trabajando conmigo en las instrucciones. Junto conmigo en las instrucciones, ¿ok? Aquatic animals, página 43, mira. ¿Ok? Listen to the instructions. Dice, match with a line the picture with the correct word, then color. Vamos a unir con una línea la figura con la palabra que corresponde, ¿sí? Luego, por último, vamos a pintar los aquatic animals. Recuerda que tienes que pintar bien bonito y el color que corresponde a cada animal, ¿de acuerdo? No vamos a colorear de negro o black una turtle, no. ¿De acuerdo? Hay que colorear bien bonito y sin salirse de la línea. Okay, we are going to start. The first one that we have, what is this? ¿Qué es esto? En inglés, ¿verdad? No en español. Whale, excellent, es whale. Entonces, ¿con cuál de estas palabras vas a unir whale? Tenemos aquí fish, luego tenemos turtle, luego tenemos whale, y luego tenemos octopus, ¿ok? ¿Con cuál vas a unir whale? ¿Ok? Now we have number 2, fish. ¿Con qué vas a unir fish? Tenemos aquí fish, luego tenemos turtle, luego tenemos whale y por último octopus. ¿Con cuál de estas los vas a unir? Excellent. Now we have octopus. ¿Ok? ¿Con cuál vas a unir octopus? Tenemos fish, turtle, whale, and octopus. ¿Ok? Excellent, very good.
And the last one that we have is toro. Tortuga, aquí. ¿Con qué vas a unir toro? Tenemos fish, turtle, whale, and octopus. Okay, excellent, very good. Ya que los has unido con una línea, ¿sí? You are going to color them. Okay, remember that you have to color right. Okay, and that's all for today. Eso es todo por hoy o por ahorita. Okay, remember that you have to pay attention and work really well because we are on preparatory or transition. Recuerda que hay que trabajar bien porque ya estás en preparatoria, ¿sí? Entonces, see you later, alligator, ¿ok? Te veo luego en la clase de Zoom y espero que te haya gustado la clase, ¿ok? Bye, bye.